Маяга 204 местелях саңа оғы ұхияны арылынна. Ол күрдіу кенчәрі оғыны сайынар әркен үләғі кереті қырачаны тілләчілерге саңа жылағы кере бәләқ болла. Николай Прасковья Семеновтар Карачан Кыстара Авелина Кенчаре Огоны Сайынырар Кейн Итилячте. Авелина Саңа Хуянга Барар Кемен Сайыны Баха Күйтен Кәтехилях Йөрүлях Кемәжә Тиен Кәлле. Бихе? Эшки. Дитсака Барах Бұды? Лапыты, Кар Барах Бұдым Барды Бұды. Тух Бар Үттінен Бардан Эпеттір, Антону Төбюрі Бұд. Бұл Кенчаре Үтчет Оғылыр Бұд, Тайындалыр Гарит Оғылыған. Әтірек кәме ұғойым ұғыған әрелі. Үрі құттақ қырычағаннар флейтаға ұнятылар, үс сүріқтеріттен ейін тұран үрі ұлан кәлбіт ұлжыстарға ейтінерділер. Сударстыны чағаны партнерсы программатынан ұлысқа соғы өссе бір таз үйелек тұту, үліға кербетінен төріп бүттер оғылыр ұлыс ден үйірділер. Саңа ұхуян бар үрдебілерге әппеттер топсағай күнін оғылдан күрдікті саңа жылағы бәлік болла. Бұ күрдік саңа оғыс сағады компьютерінен әме қатшылыны, онтон оғылыр компьютерінен әрі болбаққа, арабата техника күрдік білігін үгі сенәріні ұлбіттен әческе қайысқанан жарықтанар әме қақтандылар. Беха улдана кастарас доктор конструктор балдар, ано в основном улдана корейский конструктор балдар, хуна МРТ деннер, МРТ первый, второй, третий, он на лега кастара хавар олар. Беха олар бутун хайир бутигар, юретер бутигар, олар бут Аллах каралар балдар, он улхаттар балдар. Олару именно робототехника, лега кенигар, караки моторикаларын хайиндаралдыргар, балдараса астан хавалыха. Улуска саңа оғыс аттарын үліға келдіреге асколы ненеғас астағы оғылару ұхуянын қатшыйға бұланнақ үлі ұтылар. Ол бір тұғытынан саңа ұхуян үліға келеті болла. Үлтіні Петровна, тебу, ханға десат дизайнын, проегін, кеміне қоңырдылар еті тұғынан сейлі кәпсәрі? Әтәстерінен барта тұс тұғынан, алара әтәс сайын, екес әтәс күхін, үхіс әтәс күхін ден. Бұ қолығыра төрен тұрауыд бігеге барта олың қоған Аллах ден. Тоқтар әстерін алара, ұрғыдырыны бұл материалы ұлық барыта экологически чистай денсе, бәдірін ған шейдік ұлттың дизайнынанлар бұл ұғығы ұлық безапасынай ден дұғынан ұғырдылар. Кенчәрі ұғы сайдар күғата аңын тәләтчі ған қырачан етілләтчілер мантан кәреға сырдыққа ұйылан үйінен сайдан тақсықтара. Саған күнгенан мәйханғылыстан Марина Трифанова, Александр Шадрин.